знаходзімся ў 2 кіламетрах ад гулага канібала. Таму у яго хоць дзень нараджэння не сёння, а 30 жніўня, яму будзе 67 год. Сёння верш прысвячаецца міні-канібалу. Махай. Знаходзіцца ў некалькіх сот кіламетраў адсюль, але яго гулаг ужо знаходзіцца ў 2 кіламетрах. Дзень народзін канібала. Дзень народзін канібала. А вось ежы досыць мала. Плачуць, плачуць яго дзеткі. У супе косткі ды шкарпэткі. Тата, тата, хочам жэрці. Мы галодныя, як чэрці. Ціха вы, канібалята. Будзе і ў нас тут свята. І пакрочыў бацька ў лес. Хутка ён бамжа прынес. Тата, тата, ён ж смярдзючы. Будзе боршч, зато пахучы. Для прыправы гэта толькі. Вось, пасыпце, дзеці, солькі. Сам далей пайшоў шукаць. Дзе ж тут тлустага ўзяць? Тут худы, і там таксама. Галадаюць дзеці, мама, што за край худых такі? Ідуць насустрач мужыкі. Прапаноўваюць накапаць. Канібал хацеў заплакаць. Вось, гурок таксама з'еш, а адмаўляешся, не п'еш. Лысы чорт стаў уцякаць. Беларусы даганяць, вёскай гоняць канібала. Баста! Чорта жві! Дастала! Да крычалі людзі з вёскі, перабіўшы яго ў косткі. І памёр такі ён сумны. Трапіў на народ разумны. Вось гэты разумны народ ужо ў 2021 годзе адправіць канібала на лесапавал і зробіць вегетарыянцам у Гаге.